den irugi nga ibasa datoy lagip tinapalabas ni pagayam tayo nga Alma iti probinsya ti Cagayan iti Tuguegarao City. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, nagayatak itinapudno ng siyakmet tinaikulbo. Naglibin kami kini Tommy ket nang namnamaak akalbasan nga may pasngay ko ti sikug ko. Ket isyakton wano isunton ti panangikasar na kaniyak tadata nga orteng Karina. Ngimiadan nasurok nga may sa nga tawan ni Bong nga anak ko imbes kuma nga iawis nan ti panagkasarmi. Ngem nakigtutak manong Nemi. Iri baga na kaniyak. Uwen manong Nemi. Iri baga kaniyak ni Tommy ngagsina kamin. Saan nga po doon ay tanging bagam Tommy? Nga miso ti po no Alma. Nga mga pay. Ikaribidi nga no may pas ngayon kulaki din ti anak takay sunto di padaging kasar mo kanyak. Nga mapay kayo baga magsinatan. Rumpay nga kasar na Tommy. Tapos saan nagtalinan nga bastardo ni Bong? Kadap dumatong palti karim kanyak. Kadrubing laing gabuti patpatig ka. Kanipat patig nakmat. Agpimpinatig ta. Idi. Ngam sanitan. Ano sakit mo sawan? Saan ka nga matpatig? Adan sa bali nga matpatig ko. Nga iso di kasar ko. Iday tangan ang kumanong Nemi tinungpa. Sa kumanin sa runo nga tinungpa. Gabot kahit ko nga ulitan manin nga tungpahin nga kahit ko nga tungpatungpahin manong Nemi tinanggal na timak. Saan nga ulitan? Ipatang timak ayop ka. Taon ni ulitan pa eh. Adada nga siya katimasaktan. Nga mapay. Apoy nga ramidam ti kastoy ka na kami nga ginatomi. At anak mo kanyak. Nga mapay nga raskan nga. Baybayan na kami. Anya tinakura nga keng ka. Anya nagbasulak kang katap arabidam kanyak tigastoy. Sorry Alma. Ngam na ikari siguro nga saan nga si kagensyak no di kat da kami kini Juby. Juby? What? Da kami kini Juby nagkatuluyan. Ulpit ka Toby. Sabi ko mata sa mundo nga lakamen tikas iti ipalakam mo kada kami nga gina. Sabi ko ma tadi mo to pagbayadan ti kinaulpit mo. Manong Nemi sana ka napukawan itanamnama. Sana ka sumuko ko na. Ubak ti anak ko manong Nemi. Idi tanapang kam nga mismo. Iti balay ni Juby. Timbaga ni Tommy nga ikasar na manong Nemi. Binastrek na nga ubak ti anak ko. Kaya mga tendertenan ka. Busy kami ngagpadpada ka ni Tommy para kay saganan tingin kalande kalesan. Isunaan niya man ti masapul mo. Ibagamon. Tapno kay sakit malpasan. Juby, imayak akadwa ka mismo ti anak ko. Ni Bong. Tapno agpagpakasyak kang ka. Nasaan ka kumanga makikaskasar kay ni Tommy. What? Are you crazy? Among ka dito bagbagam? Among. Tawan ti sabali nga rubing ay kasar ni Tommy no saan nga siyak. Nabayagay din nagdandun na kami. Andan anak mi, nasurukan nga maisa nga tawin ni Bong. Nakikatawa ka, Alma. Agpagpakasyak kang ka, Juby. Tuy ko mga anak ko, tibang higap-gapuhan, please. Mangki daw kalayangan ti sabali. Kaya't sigurado lagi di nga patgan ka, Alma. Ngayon na baga masaan nga matuloy ti kasarmi ka ni Tommy. Ket santo pulo sa mapasamang tayta. Gabutay naramid ko ti amin na pamuspusan tapno maalukoy ko ni Tommy nga siyak ti ayatan ka ni kasarna. Kalbasan na ka di bagam nga saan nga matuloy ti kasarmi? Mabalin niyo ti pumanaw. Saan mo ko mga ituloy ti gagawin mo kanyak? Saan mo ko maituloy nga agawin kanyak ni Tommy? Agawin? Saan ko nga agawin kang ni Tommy? Gabuta saan nga agaw? Pumanaw kan? Anya tirapat? Anya balita ramidan. Pumanaw kan. Timudem ko ma. Di ba nagsangit anak ko? Anak, saan ka ko mga agsangit? Saan ko mangiraman ti bagay mga sangit anak? Pumanaw kayon. Kapunta sa kahit ka makangig ti ibit tubig. Juby, pumanaw kayon ka anak?
Lapatek to ti kasaryo, Jubi. Ang dakto ti kaaldawan ti kasaryo. Ura niya tararamidam, Alma. Saan na kan akayat pa, ni Tumi. Di mo nilapdan pa ti kasarmi. Kaya po talaga babayin ka lang. Umadayo kan. Pumanaw kan. Pumanaw kayon. Wen manong Nemi, pinapanaw na kami akaslawan ng yaman na ni Jubi. Idilikod ang nagsangsangit na ako. Ngam sana klata na pukahon tinamnama manong Nemi. Si Marunong tinawagak ni Tumi. Inidamo manong Nemi kat sana kahit sumungpan. Ngam kabuto ulit-ulitek titawag ko kabilitan nga si Mungbat. Hello, amo mo kandi nga makadisturbo ka unay kanyak. Ulit-ulit nagtagpapaka si Tumi. Siyak ni Rumbeng ang kasar mo. Saan kan nga yatin ko nakmat? Ngimsikat ti amat yan ako. Ano gutek? Bayam ta mga ipatuludak to ti kwarta. Apang suportar ko keng kwan. Saan ko kasapulan ti kwarta? Tadamat negosyo nga pagtawadan ni ti kasapulan mga kina. Ngimsika nga mismo ti kasapulan mi. Ti panaging kasar mo kan nga. Sanak to nga sardeng ang pagpakahasi ka keng ka, Tumi. Siyak ni Rumbeng ang kasar mo. Siyak kuma. Intultuloy ko tinagpagpakaasi kini Tumi manong Nemi. Nga siyak kuma ti Rumbeng ang kasar mo. Ay mapapilit na matlata manong Nemi nga dinakayat. Intun bigatan ti kasarmi kini Jubi. Umay kontulap ng kasaryo. Sige, umay kanto ni isot kayat mo. Ngam saan kan ngamang disturbo pa'y. Aramidik ti amin na pumuspusan. Tapno saan nga matuloy ti kasaryo. Tandaan ang data, Tumi. Kasta nga rod tinaramid ko manong Nemi numampay ado dagiti mang laplapet kanya. Dagit concern kanya kada kami nga gina manong Nemi. Ngam saan ko ngayon pa nga gina. Gapa namin pinsanan nga nangikaida nga. Saan nga mabaling nga dalikap kapaklatan manong. Saan nga mabaling nga kutim milatan kutibang milatan dagiti luluwakin sangit mi nga gina. Siyak ta dalagal nga Rumbeng nga asawain mo na ikasar ni Tumi kabuta adda anak ko adda putot na kaniya. Isungin sa ganak ti amin manong. Insaganak ti amin. Inarubot ko ti amin manong Nemi. Inda nanak. Inda ti simbahan nga pagkasaran na dadim kanidiretso nga Jubi. Lapdan ta ti kasarta. Kinunak manong Nemi ubaag kuman ti anak ko. Iri pagkamunta lagig tutak. Ta ada ng kugtar tiri daw ti pagkasaraan mi. Ada ng kugtar tiri daw kalpasan na puwersa nga nalukatan. Simrek ti duwa nga lalaki. Sino kayo? Kanada masapul yo. Paano Nemi ginamatanak dagiti duwa. Duwa nga imak sinagkaysaan da. Ipatandak. Manong Nemi na po taklayangan. Nga may sakadakwada te dain niya put na iti agong kengiwat ko. Huwan. Nga tilayangan na udi manong Nemi nga nangig ko. Ken iso ti sangit ti anak ko. Uwan manong Nemi dahita tinaudi nga nangagkusangit ti anak ko. Iri mapukaw kon ti puot ko. Siguro kada daim laok da, muna daim pan na iti lupot.
nga niya putda itingiwat ka nagong ko. Nga daytan tinakapukawan tipuot ko. Uwan manong nemi na ulpit daunay. Takaday di nga bigat. Kat imparaot dak nga binarabadan dating hiwat ko. Sa dakla pinarukatan, iti malpasen ti seremonyo ti kasar datumi ken ni Jubi. Talaga, ngayon sa nagain sa ganaan manon nemi, dagiti ayop ti amin. Patsenda manon nemi nga talaga nga mapangko disturbuan no lapdan ti kalaysada. Patsenda manon nemi nga dayta di kapuna. Lumapi nga nagsagabak sa darla pinarukatan ng idinalpasen ti seremonya. Sa daintid kanyak ni buong anak ko manong nemi. Nga orin na niya't ar-aramidek ididede agundaway na alpasan ti kalaysa. Nagsagapa kiti kastaunay manong nemi kiting karik nga saan akon nga gayat pay. Tagas laawanan ti panagtalek ko ti sinuman nga lalaki. Pinadakil ko ti anak ko. Pinaadal ko. Huwag manong. Pinaadal ko. Eging nga nagraduar iti elementarya. Nagraduar iti high school. Kanadan iti second year college. Maysan nga barong ni Bong. Uno maysan nga baro ni Bong. Sa kanalapdahan ti ba naglabas ti panawan manong. At anak ko nga baro ni Bong manon name. Iti maysan nga gundawa at pagpakada ti anak ko. What? Agpapakada kang sumut ka kalik iti barakada mga pa naghimik? Yes, mami. Nga nakarubot ka pa yan. Tanam na mami ka di nga palubusan ka. Sabi nga mga didak palubusan mami. Kaya nagpakada akman. And you're so nice, mami. Understanding nga, mami. Di lang mo naratyo ka nakastaha, Bong. Palpalubusan ka nga sumurot ka na kiti barakada. Ang puwede ti kasta nga gimik kay bagbagam. Taamom ka di? Inuan dyan ti gimik nga pangawisan na keng ka? Mapagkam lang, may video okay, mami. Agkanta. Video okay. Kahit kabayatan nga bibidyo okay kayo. Uminom kayo ti beer. Ikarik, mami, jak pulos simsiman ti arak. Oray pa eh. Please, mami. Nakapagbuhan ako. Padasek lang. Paguston takla ko, ma. Pagustok la ida. Saan ko doon ngulitan, ma? Mi, please. Please, bitan, oh. Kasan no, adadagas ang mapasama keng ka. Awang nga tamat, mami. Sa mesa, anyo mo yun? Ang mga nuti kastang lugar kat masaraka kung ti jakpay nakit-kita nga dading ko. Adalata kanyak, tiladawan na. Ngayon tidyo kanyak. Pagilasinan keng kuwana. Anak, listen na, mami. I love you, mami. Mami, palubusan na kun. Please. Jak ko maidi kayat nga palubusan ti anak ko manong name italang agpakada. Nga ti ipakada na ket mapan makigimik. Rabii. Dati-dati ngagpakpakada manong naming im ti aldaw. Ngam italang agpakada nga damang dagas ken kuana kada kiti barkada na nga mabanta ka no gimik, mabanta ka no kakanta. Singkarina manong naming nga saan ka no pulos nga sumimsimi ti arak. Ngam gabuta dagbusbusinan. Mami, ada nagdi barkada. Sige ma. Mami, bye-bye. Oy, Bong anak. Ay, saan ka pinalubusan na? Mami, dak dito yun eh, nakaruwara ka on.
Tanangim nga orteg drive. Ken saan ka nga sumimsim ti arak? Saan ka baybayag? Uwan mami, thank you. Diyos ko, saan ko matanganap nalapdan pa iti anak ko? Ay, kita agtutubo na ya. Diyos ko, tarabayan niyo ko mga ti anak ko. Nagbibuya kiti TV manon name pagpalpalabas sa kiti oras. Diyak kayat ti maturog ko na tamangan no saan ko mapuutan. Katrabinton awan tupay lang ti anak ko. Taore awan itisidong ko ni Bong manon name kahit kulat nga tarabayan sa baybayan ti anak ko. Awain ti anak ko. Nakaduwak nga binabayan ti amana. Numanin tawagak, nakabaybayag sa sumungbat. Nakabaybayag sa sumungbat. Hello mami, naringgor dito. Isong nga jakdagos kung sinong bata. Hindi tawag yun. Agawid kan. Umuna kalatan nga agawid. Maturo kahilatan mami. Orita, ada matulbek ti gate. Kan ti main door. Saan kaya nga madisturbo? Luktak tulatan ti gate. Kastamatan ti main door. Ha? Basta agawid ka. Agawin kalata nga siksika. Kunak ba? Nimat mami? Sige. Sige agawin kan. After 30 minutes. Anya? Un mami 30 minutes lang. Promise. 30 minutes more. Naman na mic data ha. Tong paalam ti karim. After 30 minutes. Adda kan to nito balay. Diyak mo manong naming ang kasladadakas kag paraparik na kanya. No man na suya abak ng diyak kayat nga makaturo ka. Suya abak ka suya abak ng diyak makaturo ka. Ito lang kami nga remote na ako tirabing sakit ta. Iti video okay ba ti ayanda. Kasi no adadakas ng gulo. Adadakas nga mapasama ka gulo. Kahit may ramaraman. Naging ka nga nagring sa cellphone ko. Ni Bong. Tinawa. Sinong bata kadagos? Hello, Bong. Hello, anak. Mami. On the way akon. Kananda kadwa. Ada kadwa? Asin no? Babae nga nalapsat, mami. Anya? Oy. Bong, di nakrabarbakan ng asta. Ha? Ngayon no, mami. Napindas nga mabahay. Kursunada. Di ka agang ang kasta ko nakmat. Dakayon tula ko monti. Manglokat idigate, mami. Ano? Kasano? Asidag kami. Mami, dakit di manglokat idigate ha? Rumor kayon. Asidag kami. Sige. Urahin ka idigate. Ngayon di mo iyang angay tibagbagam. Di mo iyang angaw ti bagbagam nga babae ti kaduam. Gabot na jak to puros mamatikan ka. Ngayon saan nga nagang angaw ti anak ko manong name? Inlokat ko ti gate, insarek na ti kotsena, sa ako matla inrekap ti gate manong name. Kadidi, ta mairekap ko ti gate, kita mabanak ko man iti ayan na nga nang iparkingan na ti kotse, nakita ko matin manong name nga da saksakruyan na nga babae. Bong, ma, asino dita? Babae nga road. Anak kinuha na. Abi saksakruyan makasta. Di mo kumariingan. Nalapsan natin minom, mami. Anya? O, pimababae yan? Lapsan na tuminom. Ay, po na yan. Ay, susapo ay naglokohan. Laglagay pambong. Ubing ka pa eh. Mami, baro ako. Ag 90 tang ton. Susapo. Kaya mo ka na yung anubiam deta? Kaya mo ka dito na mamartag ng babae? Mami, sumrata ni taunag. Kaya niya taramidan ta kayong kuhana. Ha? Please, sikan ti makaamo. Alangan ba't nga siya ti mang sukat? Kat babae sunag at lalaki ak. Sikat mga sikaso kayong kuhana at akbadpada kayong babae.
Gasta nga ron tinaramid ko manong nemi insara ko dito nga babae ngayon nyawid ni buong nga anak ko. Hindi bakante a kwarto. Sako sinuktan wan kalpasang enak binanyusan tapno magsayan ti bartek naman ng nemi. Sako sinukatan siyempre pinulbusak sako sinukatan ngam nakalaplapsat. Nudyak marirok kasadarda kini Bong. Naglapsatan nga babae. Bong, mabalin mo di sumrek. Kinunak, tapi naguray ko ni Bong manon nemi tirwarti silid. Alangan met, nga suksuktak dito nga babae kit buybuyaan ni Bong. Anya ti amok baka no, nagos nga arakupan ti anak ko. Tinakalaplapsat nga babae. Ada ito na sukatakon ka ni plaster kon. Nabindas ka babae nga talaga ito ya. Oo, mati makita ka sugat na. Ngayon permi nga gatarat. Sukatan nyo gaya man, mami. Wow! Nagpintas ko talaga, mami. Agaya taon, mami. Di ka man nagangaw nga kastabong. Di ka di salaysay mo kanyak. Kat no kasano nga napasamak ti amin. Kadawang ka di tinaalam nga wallet dahito nga babae nga pakakitaam ko man ti kinasasino na. Sa sino dito nga babae? Manong nemi inistorya nga ron ni Bong noan niya tinapasamak. Ohen, dinangig kumit. Noan niya dito nga istoryo, istorya ni Bong nga anak ko. No kasano, nga napasamak nga pilit nga nyawid na rito nga babae dito'y balay. Sigon kanibong manong nemi kat nakangigda ka no iti talo nga nagsasarap ng kaputok iti paltog iti uneg ti bar. Kat nagtataray ka no iti tao nga pakairamanan na. Kat nadalapos na ka no ti babae. Kat gabuta napukawan iti puot ti babae. Kat gabuta iyanawa ni Bong iti panakabadabadek na. Iso nga sinakroinan nga inrual nga inyawid diti balay. Susapo manong nemi, kidam kadlangay. Kung nagtupay ngamin nga dadakas nga napasama. Kabigatan na manong nemi nakariingin ti babae. Nakariing kagaya man iha. Awan dinaskin nga pagbut nga ada ka tinasya ka sa saad. Ano tinagan mo? Di mo kunain nga, di mo among ibaga tinagan mo. Ano tinagan mo? Claire. Claire, ma'am. Isak mo ni tita mga Alma. Tita ko nam. Ada ka di may tad mo nga contact number tatawagan tayo? Ipakamo ta kadakwada. Nga da ka tinasyata ka sa sahad. Sa sigurado lagi din nga, sapsapulan na kaita na kiti parents mo, ni dadim, ni mamim. Grabe sangit ka. Pinanawan na kami ni daddy, tita. Dadadiga po na nga nagtalaw kitya balay mi. Kadya kayat nga mamon ni mami nga dak titoy. Please, tita, di yung magbaga. Anda ka di parikod siyo ti pamilyayo, no kasta? Anda parikod siyo ti pamilyayo? Inagaw ti sa baling nga babae ni dading ko, tita. Kanya? Inagaw iti sa baling nga babae ni dading mo? Dinasyat sa kita, intan iti kusina. Tas sadyahin nga ituloy tayo agsasarita. Kaya nang iyam amok ni Bong, ti anak ko. Nga iso tinangig kang ka dito balay. Bong? Iso tinangig kang ka dito balay, ti anak ko. Umay kan. Nagkakalang lang kam nga rod nga talo manon name siya ni Bong kastamat ang kini Claire. Kaudon ti mangan, Claire, ha? Madlaw ko ano manin kitaim ni Bong. Ni mami met. Damagin na pa ilang met. Siyempre, gwapo ak nga anak yo. Iso nga maguston tikas kini Claire. Di man kita kanya. Di gamin Claire?
Injak kami mas baalan tiragsak ko tayin salakan na Kuya Bong. Thank you. Karbay kang tibang salakan ken ka Claire. Nang ronay tikas ken ka napintas. Uwin. Makapain love ti pintas mo. Oray si ka Kuya Bong. Maka-in love mo ti kinagwapo. Diyo ko na yun nga na-in love ti tunggal may sakada kayo. 18 mo pa ilang Bong. Kat si ka Claire. 16 tita. Ubing kay pa ilang. Ngayong gwapo ni Kuya Bong tita. Kayang ingas na ni daddy ko. Isungarad naman kita at gabutag ka kayong ingas na ni daddy. Ano kami tinagan ti daddy mo? Ha? O apay? Diyak kahit ngay baga ka na kayo tita. Tabi nga di mo kahit ngay baga. Ang mga namamuyo katawagan nyo isuna. Ha? Kinsaan ko ngay bagbaga ti ayan ni tinagan ni mahaming ko. Ang mga namamuyo ni mahaming ko kitawagan nyo. Kunakbad ka na kayo. Nga, diyak kahit nga mamunda. Gabuta, nagtalawak nga ron. Clear. Saan mo nga adaywan tanyaman na problema di kitiyap. Naganakan ka. Kasi katirumbing at tumulong. Tama na di kasta kita makapagsinubyanan da. Di ba yung bagam nga ni dading mo kat ada nangagaw nga sa bali nga babae? Uy, so nga pinanawan na kami. Binaybayan na kami. So nga nagtalaw ako. Agrabarbel di aktita. So nga kayat nga maamo ni mami nga dak dito. Diyak kayat nga maamo ni daddy nga dak dito. So nga tita, lading itagtasan ko nga diyak kayat nga baga kada kayo sinut dading ko kin sinut maming ko. Alawan. No di mo kayat nga maamuan da nga daka dito awan ti maramid mi kanibong. Ngayon rumbeng na laing nga maamuak. Maamuan minus sino. Ibagam lang. Ngayon sa amin nga kunkuntakin ni Suna. Sige tita. Ngayon please saan yung kunkuntakin ni daddy? Bagbagandak dito. Uwin. Orat naganti dading mo? Naganti dading ko. Tomas Abelardo. Tumi tipalayaw na tita. Ket Juby met tinagan ni mamim. Wen tita. Ala. Wanak tuping amin nga amumida tita. Talaga gani nga amumida? Damamin ko kinidading ko. Amamuyo ka di ida? Tita please saan kaya gipulpulong man? Saan? Manong nemi kaslasang ko nga amo ngay rugi kaya ipuon ti amin. Iti saludsudan ni Claire no amamok wano apay nga amamok ti agnagan manong nemi iti Tomas Abelardo nga ti palayaw na getumi. Kaya no apay gamit kami nga insarunok nga sinaludsud ore amok nga ti asawa ni Tomas o ni Tumi nga ina ni Claire kat Juby tinagan na. Takasano ko mga malipatak kada ko dahil nga pasamak man. Iti malpasen ti panangan sandak kuno sa anak nga sinardingan ni Claire. Ken uray ni Bong manong nemi kat interesado nga mga mo no apay nga mamok dagiti naganak kay ni Claire. Agtugaw kayo. Ta istorya ka na kayo. Noan niya kinapot na. Agabay kayo. Manong nemi nagabay ng paiso dagiti dua. Nga naman ay nagkinita da sa naginisem. No pa adagagar kadagiti rupa da. Kasla
maburburtsaan da. Mami, nagtimek ni Bong manunimi. Ada ka di, ipudnuyo kanyak kada kami nga paliman. Anak, awan tilimad ken kan. Nga may saka nga bastardo. Uwin, may saka bastardo. Pinalyaw manunimi ni Claire ni Bong. Iti day tanganamuan na. Kahit mo sawin, Kuya Bong, awan ti amam at amak ngamsan na ngayon kasar ni Mami. Ay, unin niya, tas ang kakumamit nga awan dito no, awan kakumamit dito no, nilaing mamim ti adda na awan ti amam. Nagasgasat ka, Clear. Kabot adda amam, ken inam nga nariingam. Nagbeso tago nayo, tita, nga nagastak, no kaano pa nga agbalasa nga akon. Isupay ti panagsina da mami kini daddy. No kaano pa nga dumakkel akon. Isupay ti panangpano ni daddy kada kami kini mami. Gabuta. Saan yan, tita? Noon niya't inaramid ni mami. Naaramid ba't kang kuwana? Kanya tikit mo sa tita. Naagawan ni mami sa ngadi. Uwan kasi nung kataharig na. Inagaw ti sa baling nga babae ni daddy manipod ki ni mami. Gabot agaagaw met ti inam. Allah, abay ko na yun tita. Nga gaagaw ni mami. Gabot da kami edi. Ti dati nga gaya na yan. Kinitumi. Anya? Ex na ka ni daddy? Ngawan sa baling nga ama ni Bong. No saan nga ni daddy? Bong, Gabuta Junior. Abelardo Jr. Kuya, agkabasat ta? Mami, saan nga peso na ita? Kaya itang ni Claire, nainlama kayong kuwana. Kabuta kapsat mo. Saan? Ngabisot po no. Naita, dede si bubukela na pasama. Awan surok. Awan korang na. Bong, Clear. Nagkasta tita. Daka iti imo na nga pamilya ni daddy? Ada idin ni Bong. Ilit agawan ni mamim ni daddy yo. Kadag ito lang ang istoryayo at kanyak. Kadag ito lang ang istorya at kanyak ni mami, tita. Ilida mo kat hindi baklang pailaing. Ngam kat nabayagan nga. Pinanawan na kami ni daddy. Kat inamin na mismo. Nga nakarma ni mami. Nakarma. Kabuta dyan inagaw na. At inagaw damit kan kuana. Noan niya ti sakit kan sa inlak am ko. Linak am ko idi. Kat kastamat ita tilaklak amin asakit kan sa ni mami. Uwan tita. Clear. Itulod na ka nga mismo kan ni mami. Ha? Ngam tita dyan kayat iha. Masyan ka kumamit ka ni mamim. Abos tawal lang aro din ni dadim. Samo pala panawan ni mamim. Anya ko matinam na mayim nga marik na timaysa nga ina adi na mapasangpet ti anak na. Adi na amo na sa dinot ayan kananya ti kasasaan. Tita, jak kayat. Saman, mayat ka manunusan. Nga masapol na. Itulod na ka. Tita, nyaman din na kastoy. Padanggara natin amin. Clear. Kuya Bong, itulod na ka ng peso. No kayat mo. Duwatan to mismo timapan ka ni daddy. Takayat ko mata na makita ni daddy ta. Ken duwata ti mga lukoy ken kuana. Tapno nagsubli kada kayo ni daddy. Nagpaiso Kuya Bong. When sis. Nabayagan nga kahit kung makita ti amak. Ti sapsapulak nga ama. Sige. Agrubot ka nga roden. Gabuta. Intayon. Umuna. Makitak manin ni Joby.
kaslasaan nga mamati ni Juby idi makita na kami. Malasin nak siyempre. Numampay manon nga tawen tinapalabas. Amalasin kumat isuna. Tadyak tupulos malipatan. Tikas kini Juby. Anang rak-rak tiragsak ko. Tiragsak mi nga agina. Uwain manong. Kaya't siyempre, imo na nga inarakop na ti anak na. Tasa sino ko matiin nga di magagaran nga adan ti anak na nga nagpukaw. Anak. Anak, agama anak na dimtengkan. Ay na, nga umit lang natagas ko na pasama keng ka. Kawarin ti pagdanakan nyo kanyak, mami. Saan akong nagtalaw? Nagamamu kayo. Sige, da kayong kinitita. Tita Alma tagsarita. Da kayo ti adanaskin nga pagsaritaan na. Alma, agamanak, tada kayong agi natin simang bahay na anak ko. Kat, pakawanan ako ma. Nabayagan na din, Joby. Ana, nabayagan, Daddy. Nabayag man na pinakawang ka. Agamanak, kadyak pulo sinamnama nga mapasamak mat kada kami. Ti kastoy. Kas tinapasamak yun di nga gina. Nadode ko nata nga karma, Joby. Inagaw mo kanyak ni Tumi. Ti amok idi, kitagtanin na Ed, ti ba nagayat ni Tumi kanyak. Ngim gayam. Ti inagaw ko. Inagaw namit kanyak. Siguro kit talaga agastoy ti pakasaritaan tayo, Joby. Tinapati kita, kat agam amon di kita kapsat. Kanagam amumutan, mamamumutan ni Bong, ni Daddy na, nga nabayagan ng kalikalik-aguman na nga makita. Excuse me, Mami, Tita, Claire. Nagtulagan min ni Bong, ni Kuya Bong, nga da kami nga duwa ti mapaniti, ayan ni Daddy. Kat pasublim ni Daddy. Agawan tayo mat ni Daddy, manipod ti babae, nga nangagaw keng kuwana. Kasta nga rod tinaramid manong nemi dagidag kapsat. One, nagkuyog dahit kabigatan na pagpintasan naman ng name kat nira na kabakasyon. Tahangar, tagbasbasa nga rod ba ng name digiti duwa, digiti kapsat. Emi di sumangpet ti anak ko manong name. Naliday, anak, abay nga naliday ka. Anat na masamak namin ti, tinurog niyo kini ni Claire. Maragsakan ak siyempre, Mami. Tang, nakakapagin narakop kami nga gamak. Kat, siyempre, narignag nga, ada ayat iti arakop ni Daddy kanyak. Ken siyempre, kas may isa nga anak ka magagaran, nabayagan nga panawin nga, kaya't kumit nga maarakop ken mamamuti amak. Kas taon ay matiragsak ko. Kinairot, di ba nangarakop ko kinkwara? Iso na lang ta. Taan niya. Narigatan, Mami. Nga, isina na ti babae na ita. Tadamitan kapsat mi. Aniya? Uy. Saan lang nga may sa Daddy, Mami? Ore dala dua. What? Talaga ayam nga playboy gayam tinagbaling nga amak. Di man kami nga amo tagpili. Siyak pa yun di pa basulim. Kaya talaga amit, Mami. Namuyo ko mga pinili. Tinagbaling nga dadik. Dati ko masaan nga chick boy. Di saan ako mga nagbaling nga bastardo.
saan ko mga chick boy, di ko mata masikuka na ket inkasar na kakuman, di saan na ka nagbaling nga bastardo, saan ko mamatay nga nadaan ni daan dito sa bali pa nga babae, nga saan lang nga may mesa, no tiket dua, baka dadupay. Nakakaasibat na Joby kastamet ang giniklear. So nga bali, mami. Ape ko nang sa nga bali. Kabayalan naman ni Tita Joby nga ituloy ng ikantinaran niya kamasakbayan ni Claire. Kamuta na pintas mit ni negosyo na. Kaskan ka. Ore maminsan nga bulog at siyam nga awan ti amak. Pintas mo ti trabaho yo. Adanda matan di bukod nga malay. Dapay kutsek. Nasiyat ba ti kasasada idilugodan nga may saka nga single parent. Yung nasasiyat ko mamatlaing. No damit la dadim nga dadisidong ta. Kat niramraman ni Claire nga napukahon ti ama. Ang ngabali, mami, mabali mo met mapansarong karen suna. Hon, kasi nagtulagan mi kini Claire. No, the time mi, imbes nga mapangkam mag-gimik-gimik, ingkam langin sumarongkar kini daddy. Tasala nga ni daddy sa rongkaran mi. Pati diri kakabsat mi ti ama. Uno saan, kuna ni daddy, mabalin na kanumot nga mapanipaspasyar datita Joby kini Claire. Uno saan, kat umaymat kadata. Anya? Umay ni dadim kadata. Katuan. Awisan na ta. Ako kuyog ta nga talo. Sika, ni daddy, kan siya. Hindi, okay lang mat. Adamamik, adapay dadik. Nagtalinayad nga may sak nga kabit. Irinto ta siya, ti mo na nga napututan na. Anak, saan ko kalikaguman nga mapasamak ti kasta. Tiyan niya, mami, nga ako kuyog tayo kadadadim. Umanalatan nga sikat alain na nga mapanipaspasyar. Dua kay kini Claire. Ngamsan na kami nga iramraman pa'y nga naganak ka na kayo. Tama nga no, agdanag nga. Na kami kini Joby tagbaling nga kabit ti amayo. Kadya ka din na ita ti agbaling nga legal nga asawa na. Pinagbaga akte anak ko manong nemi numampay putot isuna ti kas kini Tumi nga saan nga mapmapnet. Imbaga keng kuha na nga manong nemi nga saan na ko mga tultuladen ti amana. Nagkarima ti suna manong nemi nga saan hantong suruten tugot ti amana. Tadayta ket may sadak kalabaso iti Diyos. Wen manong nemi aging gakaragitoy kadadda pa lang ni Tumi ti den na ti may katlo nga babae itibiyag na nga nangagaw ken kuana. Kada kami kini Joby manong nemi agpadpada nga naagawan ket nagbalin nga nasiged nga gayem. Wen da kami dagkukuyog no kwa. Siya ni Joby ni Bong kini Claire no kasta nga darigiti kun daway nga magagat kami nga kukuyog nga mapanagpipiknik, mapanag-shopping, ag-mall. Ngam saan pa nga napasamak manong nemi nga nakikuyog ni Tumi kada kami. Huwen. No dikat da kami laing manong nemi nga upat dagidag kabsat kanda kami nga gayem ngagpadpadan nga naagawan. Dito nga ron ti pagkasarita ak manong nemi nga naglagbalin nga lagip tinapalabas ko. Ket sabi ko matadamat na ibatik nga andan liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg kanagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuwing nga rodagyaman nga pagayam mo Alma, ito to Cagayan City, Cagayan.
Thank you kang kahalmating ka pa nagsurat. Thank you mat kadagiti aming nga dimngag ka nagbuya. At tumatan di pagayam yung manong yun. Nemi Ruiz, mangibat-batin, tinimbag nga malem kada kay amin sa nga pada.